Guys, suntak kalaswara bazar laika kalaswara bazar lain aku suntak. Finally guys, suntak wak bahan mo sering sana naik tunggu. Donon doi park phaijak bon kulo thangani sekang yang kasia park mazaka sohi donon doi tipura. Hey baya song tei ani takung buk song tini ang kaisa bolok khai tongo bolok ongkha sung tini uh, mono bongkolo tangnai hingke mono bongkolo tangporo ani pocket o rang kwrwi ongoi nagoi ATM bwskang kaisa malikata gorji line thamani lamago kaisa ATM nukha khe aro bwthagui nagoi rang tisanani hinui ATM o faikha khe ani loge ani dara bo tongo khe chung tak ATM o hapkha bo habui nagoi sikang check khaikha check khaimani pore hingke ang habui nagoi rang tisanani hinui hapkha oro habui nagoi ang 2000 rang tisaina kha bahembai yago rang kwrwi thokdanani aboni bagoi ang nong ni rang trangan pogoi thaka aboni bagoi ATM ni rang tak tisabaikha tisamani pore kosto koste chung gorji ni je petrol pump tei petrol pump o thangoi petrol danan hinui uansuklaijak hai phunu phiaba wati rwtui rwtui ongoi tongo danai dina dai ongoi tongo ta uansukgui ani bike o emni 1.5 liter thok tongo khe aboni pore khe naidi guys hingke bayasang aboni pore chung thokdalia thokdayagoi direct phaikha phainagoi chung tak lama o sopaikha lama o tongmani sijak welcome to South Tripura ni sijak yang khe Udipur thamani lama yang hingke Shanti Bazar thajaknai lama ta chungto tak thangoi tongo mono bongkolo chini je destination ongkha mono bongkol hingke o signboard o norok naimaka welcome to South Tripura hinui sijak ta South Tripura means chungta to tak Shanti Bazar tui thangoi tongo guys naidi norong chung kunui no bike o kaisa bike chaloklaikha nokha bo ekdum somre somre ongoi tongo hai phano chung bike o thok kwrwi phano chung decide khlailajak chung thangnai hinui tak obo hongkhe sokpaikha takma sorani je drop gate hinui hingta potisori ni drop gate o chung sokpaikha takma drop gate o hingke norong nai mankha na ani dara si mobile do mudo ang phiaba bike chalogo ta ge watui phaimani bagoi chung kunui no jatri set o bwthaka obo khe takma sorani jatri set o bwthaka bwthagui nagui chung kisu moment chung video record khaikha kunui no kisu capture khaina khata guys naida ang norno phunugo ano bwskango je bai watui rwi tongkha hingke ani bike no bo bwthagui tongjak bwthagui tongoi nagui chung amni petrol bo kwrwi plus ani bike bo kisa leakage ongoi tongkha watui phaiklai no watui tui habo guys naidi ubo wngkha mono takma sora lama o jaga chung bwthaklaijak bwthagui nagui wait khailaijakh watui thakgani hinui kintu watui to thakya hai phunu guys naidiko bwskangni front camera o ang normal phunugo ani bike bwskango je thok dajaknaio ang ani helmet no berakha o jaga o takung masa phaikha bwsajok no tugui nagui chini borok no watui phaimani bagui jatri set o phaikha aboni ulikhe chung jatri set o achuklaijak no chung uansukhlaikha bai hwnba sadung kobrama tongmani chwla emte haike watui pini pini klai phunu to choli na ano hinui saka ta ani dara bai hwnba chung aro thangjaknai hingke sadung kobrama khe to osubida wngnai watui sene sene no chung thanglai hinui uansukjak tang naidi norok no ang nokhani hapba phunukgo ano naidi bayasang nokha busuk kosom watui klai tongo yang kela bo kwkhwrang ongjak nokha kwkhwrang bo ongjak kosom bo ongjak watui bo klai tongo ani dara tamo hingke obo haikle sal thanda thanda tungfla kwlak thanglai ano bahai hwnba koyek din doira onek din doira শুধু সাতংমাং rwkha taksi kisa watui rwmani ba to kuno ongya to akon hingke himdi chung thanglai ano tago takung masa bo thangani ready ongjak chung bwtang nokhorlai sinai te naidi chung nokhorlai ano tak wngma bayasang naidi chung nokholai nagui chung tago bokhra mono bazar si sokpaikha mono bazar sokpaimani naidi pura rasta kwran yang watui si kwrwi chung tasima jesa lama phainai aroklai watui mang chung yang phaimani lolta yang tungfla jagoi si ma tongkha je gorom rwkha hai phano chung norokni bagui bolok tubunai hinui chung bolok tubugui tongo naidi guys chung tak motamuti ani dara bai baksa thanglai tongo aboni ulo khe takkhe abo Shanti Bazar si chung sokpaikha mono bazar ni pore Shanti Bazar sokpaikha Shanti Bazar o naidi guys ibo khe Shanti Bazar hingke ani dara bai chung thanglai tongo aste aste tak chung o Shanti Bazar petrol pump o petrol dalai hinui uansukjak bahai hwnba petrol kwrwi only reserve o si haita 1.5 liter moto tongo na 1.5 liter bai ni chung oro sokpaijago kha sokpaijakmani pore ani dara no dadi hinui ang danai bo o asuk saimia yang beraijak bangsi besi beraijak ba
aboni pore Shanti Bazar ni petrol pump o faika bona hingka ang je bike o thokdamano video chakdi hini hingke bo ano koekta sungka sungpono guys bo kisa video tisamani gamo tisamani ya asuk experience koriba tarpore haifano bo tisaka motamuti jakoroi manjoro tei hingke tak petrol pump o petrol daka petrol naidi guys ang oro 500 taka ni petrol dainakha 500 taka ni petrol damani dam bangmani si ano sungo petrol pump ni busuk danai hini hingke 500 dari hini sakata guys norong sini u video go tongde bahimbai video belai no naithok ongnai chung norong ni bagoi blog u video tui phaimani bahat ang karon bahut dini pore ang taksi ongkharjao ang somoi manya guys ani personal life onek busy tongmani bagoi ang besibak somoi manya video khaini bagoi ge taksi time makhaba norong bagoi kisa video khainani naidi guys ang petrol pump petrol daka 500 ni petrol daka complete ongkha tarpore khe chung mono bongkol ni digi rona ranai guys bahimba mono bongkol teu lama hasal tongkha chung kunui no tired onglaijak thangmani lama gon kaisa dogan majakha hingke o dogano chung kunui no thanglaikhai bwthagui nagui thanda tui rok nogoni uansuk laijak ta bai hingba ekdum satung papkha prothomala phaiprala watui manjaka tak thangprola waise satung kwbramma tongthaia chathukya wngoi tongkha hingke aboni bagoi ang hingka darano phari e dogan kaisa tongo o dogan kaisa thangoi chung thanda rok nunglaigana hinui ice cream naimani ice cream ta khamriya haifuru thanda jana kaisa nalaigana hinui nalaikha ta hingke dukandar to ang saka busuk damungmani usuk rok ni sao tak hingke Shanti Bazar kisa laikha lainagoi ordek sopai rok mono bongkol tongkha teu hai ada gonta khanik rasta ta ada gonta rok কত কিমি হিংকে 30 রকম হনো 30 রকম 30 ওয়াতুই তো অলরেডি দুইটা জায়গা মান জায়গায় থাইকা কাইসা তো গরজি তাই কাইসা কে ফাইকা ইয়াং বিচন্দ্র মনগো তাক ওরা কেসুন তাক খানা কুলডিক্স নগানা হানি জিরাই মানে tak al thangin dong kisa gaham gaham khurungai ta sung kisa long drive khaike ba amon ba kisa thanda nong lagana hani kisa nungani aja kete gaham gaham khurungai dong no sini loge tongdi sini channel tongdi tai follow bo khaidi subscribe bo khaidi kana mani aro kisa singra kotor kotor rok man hoi naigra na singra kotor kaisung already Julai ni brisha already shosok paikha motamuti Julai ni je bridge laimani jaga sung guys sung tak Dhananjay Park o phaijak chung bonkolo thangani sikang yang kaisa park majakha Shohid Dhananjay Tripura Shilpi Park hinui u park bwskang phaijak nong naima khana motamuti tini to tak chung dibor ongui thangmani bagai chung motamuti tak bisingo habliya haifunu thangmani lama norma kisa phunu kata obongkha Dhananjay Park ta Dhananjay Park bisingo bike rok to taimi haifunu pro ni jotini jara obo tongnai rok e jaga tongnai rok dani kha taimano jani jani parking lot rijak chung thangtui somoi makha hingke chung norno e Dhananjay Park no phunuknai bisingo belai naikha toksi tak guri naikha hingke sanan thangka hingklai bisingo rang kisu pay makhaini pay khaika hingke bisingo haban permission rekha chung bisingo thangai naimanai bisingo jaga naikha tok phunukgano guys tak hingke chung tang motamuti nokno Dhananjay Park to phunukha chung bwskango tei kaisa park tongo o park no kisa nainagoi chung sini je main target mono bongkolo thanglaiano Dhananjay Park ni pore guys chung Kalasora bazar o sokpaikha o Kalasora bazar ni pore no mono bongkol thangjaknai lama maljaknai hingke o tin matha tongere tin mukha ta tinta dik o jaga o ang bwchagui no signboard phunukano beyang thangjaknai jati norong ulo phunu paikha hingke pogya tuita guys hingke bokha Kalasora bazar guys singtak Kalasora bazar laikha Kalasora bazar lainagoi singtak sokpaikha mono bongkolni tin matha rasta no jodi mono bongkolo thangnai hingkla ayang 11.5 kilometer klaimya ar jodi noro mono bazar sabdo mono bazar thangnai hingkla 7 kilometer ayang tebo tongo bwskango ar thangka hingkla mono bazar manjaknai khe mono bazar ni pore jodi Bharat Bangla Mopre je bridge abono rok naimanai khe chung tak
monu bongkul pising thangnai norok sini video na nai tongdi nai jono support khaidi sini page no follow khaidi plus sini channel no subscribe khaidi. Okay guys, ostosta bwskango ronor khanai guys ibo ongkha monu bongkul thangjanai lama tin matha do bwskango thangklai ayang sabrung pising thangnai yang debra saito thangka kale monu bongkul lama thangjanai monu bongkul lama thangmani ulo tebu bwskango kisa bag tongo do kotal rasta mani bago bag ongkha bag digi yagra digi thangta yagra. Okay guys, ostosta monu bongkulo sokpaikha obongke starting o monu bongkuli lama do guys. Abo hingke monu bongkulni bazar bwskango ang tak phunukano yang debra saito kalai ta debra saito jebo tongnai abo ke monu bongkulni bazar yang yagra saito hongkla monu bongkulni gate phia jesung lama thangnai chini borok rokni je berai jangnai tourist jaga monu bongkul ubo swkang aboni swkang bazar swkang manjago ibo khe bazar bisingo ostosta tangai thango guys naitoni chungtak bike bai thango uko ibo khe monu bongkulni bazar norong bisingo hapka bazar naimanai ar sida thangka hangka sida thangka hangklai norong chungje destination chini tourist spot manjaknai tarpore hingke guys naidi yang khet rok basung naithok naithogo jaga drain rok robai rijak drain system tui thangjaknai system khe naithok khe robai rijak phiya bumti rok sini yang rui teba himba naidi jaga khe tamo ba khaya po saimaliya mela rokni somoi ni tengkha abang saimaliya kisa guys naidi jaga kheto rok belai naithok khe tonbaijak hingke norong jodi belai muchuk khe phaidi belai jaga naithoksi spot naidi guys duno digi kaisa kowai nokosol kowai ya actually abo kaisa tamo scenery buphang ta busung naithok khe tonjak khe chungo uansuk laijak chini parago busung umte khe khayang hini aboni bagui kaisa chung nailaikhha nainagui chung ostosta decision nalaikha chung tak guys chini parago chung umte khe khainai norong jono support khaidi chini kamini lama naithok monu bongkulni ibong khe buddha mondir monu bongkulni buddha mondir agite kaisa buddha mondir. Guys hayele monu bongkul to sopaikha ura naidi belai naito ke nomor khunda rei tongo motamoti ida kisa berai gana already sopaijak monu bongkulo no mukhana an dogan bara tongo ke je sinong ka motamoti ibo tak famous ongmani karon ke lama go obor jakta lama kaisa kala rojak buphang kala rojak buphang rogo kala rojak rabai rojak aboni bagui norong jara yang phaiya o jaga phaiya norong phai berai tongmano angbai baksa motamoti sing berai naithok hingke ang tini naiba ani dara ani dara sachi hingke bono tini ang rungui nagui gowai baksa pakaisa berai laigana hini khaijak phiaba ayang bwskango toma tong sungkhaitino kimi nailai thaigrana naikhai kisa chalaijana dunglaijana hingke chung thaigai nagui chalaisina dunglaisina no ayang sin borong dugan da tong ada yang thai phaigen na sin borong dugan da tong dugan tongkhleba chalai no ta naidi guys jagala belai naithok no nobo thanda chungbu sin pathal lama nai khaiman bole no khaibiya abono guys sini yang bo tehda lama kolok kanya tongo ke duno masih to borong bangai no sini yang lama tongo bo lama sungbu bahaiklai satongka sangman renai mane ong sudia khota kena di guys monu bongkul jaga thamda belai thamda oi tong yang pathor ni bagoi nai di su tha su moi tong keba guys ani mobile kise muhe ni bagai front camera pheto o ang chesta khayo no phurungan bagoi dara bai su phunui ni belai jak aing batai dukan da tong na kuri dukan da mon hai kurunya sarigo se phayan na no do pari ngai guys sini borok rok uro dukan tong ni mane pia sini borok dukan tong mane dukan to nugri ya yang usu joran ongnai pia parang chero kleba saimi hai puna angta saimano jung ayang sing buddha mondir tong buddha mondir na thani buddha ma tour khairnai ta phari jung ga tipin saina gana buskango toma tipin phal abo naina goi sung salai na goi buskango aste rona nai oroni pore sung norong no phulungnai pilak o toma tong pilak to sung phaijanai lama si donam je park kisa hamnai
Dononjo Park habuina goi Dononjo Park nongna kisa phunungnai tarpore Pilago thangnai Pilagni kisa phunungnai ini din mane sudu buri jangnai din ini dino janung mane जों गुरुगui नरम phunungnai pia uro jara rasta gana dukan danai rok bondo ni bagui tak sajangnai nungjangnai to burui haifung su kisa tui botol lok ayeng thanga haike tui botol lok nagui nagui sung bag khai nangnai जों फाइखिनो मोटामुटि bag khai ubunai Finally guys, जों मनो बंकल सपायखा मनो बंकल सिन बेलाय नायथक नरं नायनायदि आन्दाराव फाइजाक आंबो फाइजाक ताक जों इरो सिटा आसुखा जोंबो आसा खायो सिनि जे पारानि रास्ता बेलाय उद्योग नाखांखे उबो हायखे मनो बंकल हायखे जों खायमानो बाहिंबा आबो tak totally sini je tongnai government सरकारनि upor bong juti naikhe sini je monu sini je parana sino ukte ke khaimano kesum darawai asulai tini sung nar nom tompi u jaga no phulugan bai pheke odek rong roja gyano aing nor khe naithok amute ke jaga to naithok sung beshi khonla tongya urobo te jaga ka ma explore khainong no phungjangnai abon bang jafare ban jorti sung osu jorong no phungnai tongdi Okay guys, yung sanan bay buskang pising ako baja. Guys, sarigo humke ba jutsa kamong sungtini je somoy sokpai ke actually sajang na nungjang na bolti mungsa koroi sarigo humke ba phalnai borok tong fia tak dibor khini actually sini je timing kisa hambi ata fia sung naigra na to ma sajang na tong abo naina goi ma sajang na tong naina goi ostoste rona le kita kita আছে ভাই kita আছে রুটি সবজি আর বিজাবুট আর রুটি সবজি চালাইনাই চালাই চালাম বিজাবুট আইসে বিজাবুট 10 টাকা দিয়ে দিছে বালাবিনি বালা চাই বালা করে বানাই দিও আর জল খাওয়া যায় নাই দি তুই নুমে গাইস নাই দি সুপিনে দোকান কোথায় করি কিন্তু আর দোকান নাই এনে না সন্ধ্যা সময় আয় একটু পরে না গাইস Tegi tong sokpai puro dugan dok sungla dakui sokpai ka uro sokpai nagoi sungtak bijabu bijabu ni pore puri sobji salai nagoi oste ke beskang digi rona ronai আচ্ছা এদিকে একটা ইউনিভার্সিটি হয়েছিল দাম্মা দিফাইতে কোন দিকে সামনে নেই ওই মন্দিরের সামনে না beskang থাঙै ইউনিভার্সিটি दं ইউনিভার্সিটি नो किसा नायनाय प्लास आरो बुद्ध मन्दिराव किसा हाबायानो Finally guys, sungtak wak bahan mo sudeng sana nice dong. Ruti bai sanai. Actually oro jara dokan na khaiyane. Kaisa nopung kaisa dokan dong. O dokan na sung ruti na goi wak bahan mo sudeng sana hin dong. Tangke motamuti mukha andara obsaka kike sung sana hin already besar aja goro. Bitakai bijabu cai dikha bijabu ni pore tak wak bahan mo sudeng sana lagi hin thakaja. Tak wak bahan mo sudeng sana bai sung yang besar aja. Yang padi yang besar thandong to yang. Ruti গরম নেই রুটি রুটি কুটুম হলে buan pun harus maksud yang mana salah gitu nih naik di kemudian antara nanti juga awal roti bay awal maksud yang mana তারপরে ani bari ang তারপরে wag yang sana dia ya ba thora ya salah sini apa saya ini ke sana sini bagus before clean ba Guys, abone pore sung yang pakai pilago sok pakai julai bari guys pilago tak bo pilago sok pajak norong nai tongo nai di ro Julai bari chung already Julai bari ko sok paikya Julai bari ko sok paina goi tak chung pilak nai ni pajak Julai bari theke yang bisingo 2 kilometer Julai bari aro bridge tong bridge ni bisingo yang ke 2 kilometer bisingo pilak ke sini agi raja maharaja rong mutai rong ni jaga ta
ই জায়গা অলরেডি সাইনবোর্ড rijak naidi jolaibari sauti nong jodi sauti pra phaika hengkelai jolaibari go hawi mano thakorani tila porsim pilak ni sijakta wetu ai bisingo thangna sungtang mutairongni je naijang abono naileni phadisung bisingo thangi naile ano tuburi bisingo hingke ibo khlai gate guys ironi je muta agini je mutairongni tongbaimani jotto agottola trangbai thangjak tak sung oro tak hai kisa thangtene phaikene kisa video khaiga naihani phaimane naidi guys bisingo motamuti baby care room tak baby care room rok si khai tongjak oko ibo khlai agini mutai rok naipili norong no যদি কোনো সময়ও ফাইও নি হিংকে ও জায়গা ফাইদি ইবো কে চিনি পিলাক আগিনি মতাইনি জায়গা মহাদেবনি জায়গা কৃষ্ণ মহাদেব নারায়ণ তমা তমা তংবাই tak kisa satung tungkha kisa satung tungmani bagoi si naidi murti ogo ibono phunuk di naidi guys ibo hingke agini mutai chung agini dino class 1 2 3 rogo porikha boi rogo chung nukhana naidi asmoyo pilak ni khobor pilak sijak oboke ua pilak no iro brahma ua jaga brahma mondir tongo hingke obo chini agi raja rani rokni somoyni jaga obono titi saka naidi ko titi saka pariya pias tak satung tungui tongmani bagoi chung obo ongkha ta guys tire bongbai jak already chung rasta hasal kasal himmani bagoi tak motamuti chung oro gu aro thang kisa asuk sibano shortcut khai bar sinan guys asubini iba agini mahadev bari rokku ang pia uboni sikang waisa phaithangjak khaipu saimia ora agini dinni pathor berabai jak u pathor naidi norong khana abo agini dinni pathor Guys, অষ্ট শতক তাই 10 শতক ও সময়ও ও pilak nirman khlaijak kata tamoma chini raja rani theke aforo hakhuri mabaimani eu jaga brahma tongo vishnu tongo mohish tongo aboni pore o jaga buddha ni je murti abo tongo ta engke tak bwskango naidi oro nono brahma ni phunukano brahma ni tongo narayan ni tongo kaisa kaisa khe phunukano guys khub belai jaga naithotok si phiaba uroni jesuk murti tongmani jotto agortola trangbai thangbai jaksi tophuno ei jaga borok ni je sriti hisabe pathor rok tongo o jaga tak jebo bwskango tongna hinkhe abo khe narayan ni ta naidi guys belai no naithotok hinkhe pilak mane abo phia chintiporani motamuti kaisa gurijaknai je tourist spot ni bisingo o kaisa tourist spot khlaio ta jebo osto shotok bai 10 shotogo asomoyo ubo chini raja rok bai tisajak mani kaisa prasiddho jaga stol tourist stol norong phaidi o ongkha Shanti Bazar Jolaibari ni kaisa yang fishing 1.5 থেকে 2 kilometer bisingo ubo pilak jaga nai naidi guys nahandi ko uro jebo bwchajak ongkha abo khlai Vishnu ni protima ta mane murti ta chini sana thakala narayan chungjano narayan ta boni protima engke guys satung bo pap khaba aboni bagoi chung asuk gaham kala phunukmaliya phunukano musuk phunuk guys kaham ba sariko khlaibo naithotok khe nukjak tak ei time o hinkhe chung video khai phunu footage asuk gaham khe phaia tak chung ani darabai kisai oro chung rest khlaijak rest khaimani pore no chung nokdike rona hinui tongphai chung kunui no mai bo khulejak bwskango naidi guys oro khe mahadev ni shivlingo berajak norong nugui maka nang aste aste phunukjak nongkhe aboni ayang debra side o hinkhe burishang kaisa tongo o burishang bo agini kwcham oro hinkhe mahadev punjukota phiya takto pathor mangsi ongoi tongsi guys oro ni je sungmurti tongbaimani joto trangbai thangka je Agartala Ujjain palace o trangbai thangka ta abo to Tripura Sarkar ni theke ta phunukani hinui ah jaga o phiya saimia tumungui trangkha tourist spot khainbai trangkha tobi jani jaga jan tongkha sobse best tongo ta oro ar ah jaga khe সংরক্ষণ khainani hinui trangai thangkha aibo ongoi mano naidi guys ibo ongkha pilak ei jaga ni bo ongkha pilak norong phaidi berai phaidi ibono enjoy khai phaidi phiya naijaknai to bisila kwrui hai phano motamuti
solidrop ta guys hai ha tak uron sini uboni ja travel ni jani tinin bagoi ron sesong sinai guys naidi sung already pilago sokpaijak pilago sokpaika sung mono bongkulo thangka sikang puja aboni pore sung pilago phaika o pilago phaimani pore no sung tak santi bazar thangai maisa sinai maisa agui nagui nongni bagoi rono resene motamoti sung phungbaya phaimani let angsuka rasta bo hasalba asa khayo narong usin o video no hamjakana haipunu chini page no follow khaidi channel ar youtube channel no subscribe khaidi future te video naini khe tini berema lengsuka abon bai sungtai uro asuk tonglia bahimba sung tini je berema onek time naka guys motamoti sungtak nok digi rono pinagui buskang hotel maisa pinagui tarpore sung guys thangnai sinai motamoti haika tak gate ni nokhor ka guys gate ni nokhor ka naigi uro way to ni sijak ya sungtago ko bokhle pilak andong nang guri kunugo ibaklai je pilak ni main naijangnai tourist spot ta oro no sungtang phaiber fika hingke motamoti phaiber khe naikha andar bayang bo naikha pia naijangnai asuk kola kurui hai kunu nang judi nayan musikha phaimano phainado kisa agini sungmadi chiraifro boyrogo porifrogo sung pilak no nukha nang judi tipra go tong khe obosai tipra ni borok nukha na boyo tak sung abono kisa gurugui naithangmani belai no khatong thukjak tak sung santi bazar o thangoi maisa laigana sung maisa no hotel o phaijak naidi hotel o phaijak tak hotel o sung maisa laijak maisa agui nagui nogo rono sinai santi bazar hotel o khub kaham no motang sung ro প্রায় সময় নিয়েও চাকরি থাকবো এটা তিনি বা তাক নাইগেরা না মাইরো মিরো তো তং মাই নাই সামনে নাই ভাই বাড়াইবো বাড়াইবো বাহ আচ্ছা এই ফ্যানটা দিয়ে দেবো আমরা একটা বউ সামনে থেকে তোমার আছে সেদিক guys jumbo sangon asuka antara baya kita hotel maisana nene tak ukulogo thangjak catering ukulogo thangjak suni nagira na ta buo busuke lengsuka tini dina atongo temne ini kita semangsa betis poultry বেচা নাই poultry কেমনে poultry দিয়া 100 এটা দিও তার poultry বেচা সিনাই black fish dong tongo kaha to wa tok bahan bo tongo kun bahan bo tongo tok bahan beca sinai guys khana mane santi bazar ni o hotel kaisa no khub kaham hunui te saimi ya tai hotel kaham da tong pia bang prai sumo ro phaimani bagoi saimano ta motamoti choli drop ta chini borok hotel haiba tai borang nai u lengla ma hotel hairok tong ya pia hai photo bo sa drop ang ta motamoti rang